Виктор Яковлевлэн кивалтэмез улсын Пичи Пурга ёросысь искусствоосъя школаын дышетскисьёс толэзьлэсь кема ужазы лыдӟет юртысь одӥгаз висъетын. Азьпалазы пуктэм ужпумзы капчи ӧй вал: «Выжыкыл» этноязыковой студилэсь пуштроссэ вылтусыз пыр возьматоно. Со понна нырысь эскерон ужъёс мынӥзы. Удмурт мифологиез бугыръязы, эскизъёсъя вожвылъяськон ортчытӥзы. Суредан, анай-атай но нылпи валтӥсь инты басьтӥзы. Будӥсь пинал, кудӥз азьланьтоз анай-атайлэсь ужзэ. Ноку но асьмелэн уз быры вордӥськем выжымы. Вот солы ваньзэ сӥзьыса, тӥни та бадӟым суредэз ми суредам. Нылпи лыдӟет юртлэн яркыт висъетаз соку ик ваньмыз улӟиз. Ӵектосъя дасям кылъёсын, лягъё шобретъёссы но, буёлъёсты дышетонъя выжлёгетъёссы но интыяз луизы. Нош суредъёс студие ветлӥсь нылпиосты дышетонъя ужан тӥрлыклы пӧрмизы. Музъем мар вылын возиське? Удмуртъёс малпамъя, бадӟым чорыг вылын сылэ кин татын? Ош. Кин та? Ош. Бадӟым горд ош. Татын туж интересно, например, со стена вылэ, туж со интересно учкыны, то даже вот по с этим рисункам можно валаны, как кытысь милям выжыкылмы пӧрмиз. «Выжыкыл» студиын пиналъёслэн но, удмурт анай-атайёслэн но мылкыдзы ӝутске кылзэс дышетыны. Со понна ик ваньмыз уж но берыктэмын. Школаын удмурт кылын урокъёсын со, конечно, туж юрттэ. Дышим ини, куро мунё но лэсьтӥм ми, басмалэсь но мунё лэсьтӥм. Удмурт выжыкылын но участвовать карим. Котькудӥз семья, кудӥз пыриське та милям «Выжыкыл» этностудилэн ужаз, котькудӥз семья быръёз аслыз кыӵе ке но удмурт калык выжыкыл но лыдӟоз сое. И сыӵе аудиоподкастъёс лэсьтыны ми али матысь дыре пӧрмытскиськомы. Озьы ик этностудилэн ужез лыдӟет юрт пушкын гинэ уг азинтӥськы, кыре-буре но потаны чаклало. Матысь дыре этностудие ветлӥсьёс Вуж Монья гуртысь кибашлыослэн юртазы вуылозы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».